Үтүө киэһэнэн күндү Хахам сирин олохтоохторо. Бу оҕолорго саха төрүт оонньууларыгар күрэхтэһии буолан ааста. Ол күрэхтэһиигэ элбэх улуустартан оҕолор кыстыын уоллуун кэлэн күрэхтэстилэр. Оскуола оҕолоро биир онтон тахха оҕо кэлэн күрэхтэстэ. Уонна хамаандынайга Сунтаар хамаандата бастаата. Кэбээйи оҕолоро иккис буоллулар. Үһүс миэстэни Мэҥэ Хаҥалас көхтөөх хамаандата ылла. Аны сайын Манчаары оонньуутугар Тааттаҕа Ытык Күөлгэ буолар күрэхтэһиигэ 16-лыы путевканы туттардыбыт. 16 уолга, 16 кыыска. Онон буоллаҕына үрдэ үрдүк тэрээһиннээхтик барда. Бу Модун саха төрүт оонньууларын киинэ үрдээн тэриммитэ күрэхтэһиини федерацияларынан Хапсаай федерацията, атах оонньуутун федерацията, оҕунан ытыы федерацията бары Хапсаҕай күрэхтэһиитигэр тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолан ааста. Үрдээх элбэх көрөөччү кэлбит, төрөппүттэр кэлбиттэр, оскуола учууталлара, тренердэр оҕолорун сөптөөхтүк дьарыктааннар үрдээх үрдүк таһымнаах күрэхтэһиини көрдүбүт, иһиттибит, удьуолаатыбыт. Онон кэлэр сайын Манчаары оонньуутугар тыҥааһыннаах күрэхтэһиини кэтэһэбит.